suka, bakidi kamwa. Tukwizane? Ingeta. Lumbangane kaka, nwanina nkabu, kadi zulu dia mvula. Nga koko ya tata, mwana mpe tata mwana moko. Donc, aussi, merci la famille. Na ndenge programme nyonso bapesi biso yango. Na ndenge nini? Ntango tokufelaka moto, soki azalaki moto monene, moto monene na lingomba, totunaka famille, alobi ekende na famille, ezala na biso. Bango balobi ezala kuna na bino, ezalaki mosali na bino. Kobanda Kinshasa, bayebisaki biso ke toza koya makambo. Biso mpe tobongisaki makambo nyonso. Yango tolobi topesi merci lokola pesaki biso ntoto ya tata na biso. Lingomba mpe oyo ya Kinshasa, topesi merci na manso asali na ntoto ya papa wa Bible. Na l'État mpe. Au niveau wana ya docteur, epesi lokumu na lingomba mpe ya loposo mwindu. Oyo elobamaka na 21. Mondele akokoma moto mwindu, moto mwindu akokoma mondele. Boye te, hein? Boye. Na ntina ya misala. Ye komaki mondele pamba te, kozala docteur na kala ezalaki bamindele. Mais lokumu na biso, komi na biso bato mingi. Ba témoignage mingi toyoki. C'est vrai. Nzambe asalaki likambo monene kati na biso. Oyo wana eza kolakisa lokumu na Tata Molimo Santu, ndenge ayaki kati na biso. Eza makambo minene, minene. Bapapa baza koloba na biso ete toza na basamba. Mingi baza kozwa makambo ebele, ba formule ya ndenge na ndenge. Nyonso bomona bakotoli yango, ekomi ya bato misusu. Bino boza koyeba te. Moto oyo azosala makambo, kasi bokoyeba te. Oyo ya papa wa Belato, ntango azwaki makambo na ye, ya kokutana na papa Mabala. Basololaki na papa. Biso tozalaki pembeni. Makambo nyonso papa alobaki na ye, a respecté. Oyo lelo papa atika biso na 2001. Biso totikali, tolandelaka likambo oyo ye alobaki kati na ye. Ye papa alobaki boye: oyo bapesi biso, bandela yango na epai na biso. Ee, ngai nakopesa bino, pesa yo ntango okende epai mosusu. Alors, papa akei. Likambo na likambo akosala, il faut ya kotuna ngai. Ba voyage na ye nyonso, faut ya kotuna ngai. Soki toyokani, ye akei. Ah, na se awa na Kinshasa, to na Congo Kinshasa. Nsima na yango, alobi: "Papa, awa namoni que ça va." Nakende na Brazzaville. Apesi ye nzela. Kuna mpe asali mosala na ye. Alobi na nga: "Ça va. Sikoyo mpo nakende na Angola." Ye alobi: "Kende." Akei. Kuna mpe makambo esalami kitoko. Mpo na nini? Soki okoki kobandela yango na mosika, to na Europe, bakoloba nini ya bamindele eza ya biso te. Boye te, hein? Boye. Yango likambo nyonso akosala, faut toyoka. Oyo papa ntango aza kopesa programme, biso tozalaki pembeni. Oyo bazali koyeba biso ba formule mingi, makambo ebele. Biso toyebi kaka baninga bato kosali. Nzoka nde eutaki epa na biso. Tala mwana mayele. Soki ya likambo na ye akoki, aza kolakisa, aza kolakisa, aza kolakisa. Awa eke na Europe, bandimeli moto mwindu, makambo nyonso asalaki, ti suka na yango. Université eyambi ye. Topesi merci na ba professeur mosusu bapesaki maboko ya Kisangani, kuna na Angola, awa na Kinshasa, partout. Même kokende na ye na Poto, mbele moko batambolaki na makolo, asungaki. Avant akende, ayaki awa. Même avant akende hôpital, toza kolandela likambo. Tosalaki manso. Azala na biso, kasi nzoto ebebaki. Molimo ezalaki makasi, mais nzoto ebebaki. Ake kolongola nzoto ya malade. Na makonzi na ngai azonga, mais na ndenge mosusu akoya. Kimbanguisme, oui. Aya kosilisa makambo oyo etikali. Oyo bakozala na miso ya ndenge wana bakomonaki ye wana moto azongi. Mais soki okomonaka na yo te, oyeba te ke ye. Po makambo mosusu tokotourner na yango ndenge mosusu. Bazalaki déranger mingi na bato. Moto akufaka na ye te. Ye aza na miso awa. Aza kosala makambo nyonso eza koleka awa. Eza na Kinshasa, même ndenge azalaki na hôpital, même ndenge akufelaki kuna, aza kolanda nzoto na ye. Ntango ekufaka, oke komona place oyo Nzambe abongisela yo. Soki omoni yango, ozongi na yo. Okolanda nzoto na yo, ti ntango akotia na mabele, ti makambo nyonso. Ye aza kotala. Alors, ntango tokolanda nde programme ya suka, tokende kotia ye na cimetière, toti mabele, ntango wana nde zongi na place na ye oyo balakisaki. Tosepeli na ye mingi, malgré likambo malamu ewumelaka te, kasi Nzambe azali pauvre te. Mosala na ye ekocontinuer. Kombo na ye etikali libela. Azalaki na lolendo te. Azalaki simple. Mosala nde kosenga. Donc likambo wana, ye yango wana ya malamu na moto. Nzambe apesaka mosala. Mais na mosala soki otie lolendo, ekobonga? Lolendo eloko ya mabe. Ye azalaki simple, lolendo ezalaki te. Kaka ba conseil. Likambo nyonso akosala, il faut atuna liboso. Esika wana aza na poids mingi. Biso nyonso totomboli loboko mpo na esaleli na ye. Boye te, hein? Tala mama, tala bana atiki, tokotika bango te. Tokosunga ndenge Mfumu Makanda alobi wana. Likambo moko ayebisaki ngai papa Wabelwa. Kuna kanda ya Laza. Mfumu Makanda, samu mosi ka samu tena yandi ko, lula ya bawu. Ndogo wana ntoto. Kansi, tala, mono mfumu ni yangu ya. Beno itadila kuko, kanda ya Laza. Nga tuka kwe. Ibuna. Kono na kwe ya uka. Ni ko ntoto ni baki yo. Tala mbangi zawu. Ya vova ndunguli. Ya vova nwa ya langulwa. Oka. Ngulwa na wosi. Yes. Bakala kingaza nje kuwiza ne ba. Mu dio dio. Kuna Kongo, nzila na ye ezali tout droit. Azalaki na likambo na moto te. Moto azala na lisumu te, kasi efandeli na ye kaka ezalaki malamu na lingomba ti na famille. Oyo bakomi wana, na écriture wana moke wana, emonanaka na 21, awa na kati na camp. Ntango baye kokanga tata Simon Kimbangu, bake na ye, nsima mikolo baye koremplacer, kotala lisusu. Tuna kimoko ezalaki na se, chiffre 5 et 2. Balokoti yango, batangi. Mundele atali, atali, atikali kobwaka. Elakisi que ezalaki ya bango te. Ntango na yo ekoki, papa Beba, yo aye kobimisa yango. Omoni to omoni te? Abandaki na nini? Voilà. Pakundungu pelekete. Pelekete. E Pakundungu. Alors, cri na ye azalaki kobeta, boyebi yango. Mandombe oye! Oye! Mandombe oye! Mandombe oye! Oye, oye, oye! Twampuku, mbatukulu a nkongi! Voilà. Cri na ye azalaki kopesa yango wana. Mwana Kongo, tosilisi na ba témoignage nyonso na ya papa Ngai Nzanga, na otindika ye lobaka, lobaka. Parce que compagnie ekozala kuna, makambo yango elobaki na 5 mois. Ba dossier nyonso eza epa na ye. Ngai te, eza epa na ye. Ngai nasengi nivelleuse na Europe, basombi yango. Natala yango na photo, etikali kaka batia na mai, ekoma na camp. Banzela nyonso oyo batata batikali kolakisa, tokofongola yango, misala nde ekozala. Na oyo ezali ke na 5 mois, yo moko témoin. Kolongwa na Nkamba, Kingoma, Tsona, tii na Pepa. Nde tosalaka tour, nzela ezali awa. Papa atikali kolakisa. Nzela nalobi na kosala yango. Tosala, nde tosala. Ye moko alobi abandi kokende nango déjà. Kasi mpona kotikali kaka sokola yango, ezala propre, ba ferme nyonso, basika nyonso bapesi biso mabele, tokofongola fongola. Oyo longwa ya nini, tokofongola yango tii mpo ya kokendaki ata. Tokosala makambo nyonso, tokosala po ete usine ya loso ekozala côté nyonso, ntaka za zinga yango. Elobaki na 5 mois. Nazozela machine ekomela ngai. Sinon, topesi merci na batata, mama ya Europe, mosala bozali kosala ya makasi. Tosepeli mingi. Oyo etikali, Nzambe ye moko abongisa. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tunasala kwa Ngese ye Mwana, Mwana. Tata Nzambi, Mfumu Yesu, Tata Mwanda Velela. Twabwilile nsamu wa mpasi wa lufwa. Kansi ka tuna wonga ko. Yandi kakele wonga ko. Muna muna. Yano, yano muna bela. Mpimpa, mpimpa. Mwini, mwini. Kuba kumini mpasi kala, kansi ka kudiata muna satu ya kutala. I mutuyu, yano kusisi. Malongi ma kuwidi ma yandi ya. Kansi beto tusi. Kadi muna nsala kafwa, zola ye nsiku ye nsalu kakala. Utuna kimoyo, ntangu ikala kazola nsiku ye nsalu. Muna ntangu yina, yandi katusisidi, beto twamusindikila muna mikunga ye muna bisalu. Parce que kota mpangi ya mwana. Ubu ntangu itweni, muna tanitu, kadi mutoto tuka, mutoto tuka. Ikuna kutambula fuka kia nsuka. Muntu tula mu moko ma ngeta za tala. Ka wena wena, tubevokele, ya mpe tubevokele. Ya tula programme ya fokolo, tula mu moko ma beno batata banlongo. Muna zola kwa kisi, ye mwana mwana. Amen.